zapi dir hna u sih. Jesuh cu a hram ranglang ṭhan i thlan ah cun a va kal. Cu thlan cu lungkua a si caah a khar i lungpher an khar. Jesuh nih lungpher hi ṭhial tuah u tiah a ti hna. Mithi pa far Martha nih cun, Bawipa, a nam tuk cang lai, kan vuinak nili a si cang, tiah a ti. Jesuh nih Martha cu, Na zumh ahcun Pathian sunparnak na hmuh lai tiah ka rak in ti lo maw? tiah a ti. Lungpher cu a thawn i Jesuh cu van a cau i, Ka Pa, ka bia na ka theihpiak caah na cungah ka lung aa lawm. Ka bia na ka theihpiak zungzal ti cu ka hngalh ko. Sihmanhsehlaw hika chimnak cu hika i a ummi hna caah hin a si. Annih nih a keimah cu ti cu bia a chim tik i thawk a thang in vun kawh i, Lazaruh, ra chuak tuah, tiah a ti. Mithi pa cu a kut le a ke puan zawl cu hmai kun. Jesuh nih phoih u law kal seh tiah a ti hna. Mary ṭhutpi awkah a ram Judah tampi Jesuh tuahmi cu an hmuh i amah kha an zumh. Sihmanhsehlaw a cheu i Farasi mi hna khan a va kal ṭhan i Jesuh tuahmi kha an va chimh hna. Cucaah Farasi mi hna le tlangbawi upa pawl kha council pawl he khan an um tawn i, Zeitindah kan tuah lai? Hi pa hi hmelchunhnak tampi a tuah ṭung. Hitihin kan hladorh ko cun mi vialte nih an zumh lai. Cun Rom pawl kha an ra lai i kan biakinn he kan miphun he an kan hlorh dih lai, an ti. Cun an lak i mi pakhat an min Kaiafas a si i cu kum cu amah tlangbawi ngan a si kum a simi nih khan, Zeihmanh nan hngal lo. Kan miphun hi a ning i a hrawhnak in kan miphun ca i pakhat thih cu a ṭha deuh ti kha an hngal lo maw? tiah a ti hna. A ngaingai ti ahcun hi bia hi amah lungchuak in chimmi a si lo. Cu kum cu amah kha tlangbawi ngan a si bantukin Jesuh Judah mi hna caah a thi lai ti kha an rak chim. Anmah Judah mi ca lawngah si loin Pathian fale aa ṭhekmi zongah khan a si lai, a si lai tinak a rak chim chung kha a si. Cu ni thawk cun Judah upa hna nih Jesuh thatnak thawng kha a khang lengmang. Cucaah Jesuh cu Judea peng ah khan langlam i a tlawng ti lo. Kha peng khan an chuak i thetse ramhril i a ummi khua Efraim an timi ah khan a kal i cuka cun a zultu hna le Judah mi Lanhtak Puai an nei. Khuate khan a puan hlan i thianhnak rak tuah awkah Jerusalem khua ah khan an kal. Jesuh kha a kawl i biakinn in an pawng ah khan pakhat le pakhat kha zeitindah a ruah puan tiah an hal. Tlangbawi upa kha le Farasi upa hna nih khan an chimh lai i kan tlaih lai, tiah an ti hna.